olduğundan pek sürdüğünden ötesi bile gribi kanser dışlarından bahsetmenin birisi. Bunun sebebi var. 2003 yılda belki yüksekliğe girettir. Tatarstan'dan göçtürüldü. Tatarstan Havasker Kompozitörler Tuyuşması. Hem de şu Tatarstan Kompozitörler Tuyuşması'nda bizden Moskovski Madeliye, Moskva Madeliyesi 2004 yılında göçtürüldü. Ana o vakitte yetekşeride bizden kompozitörümüz Карисал Ибрагимов занял наш ДД, когда концерт надо было на Инде. Ну, а когда она я там чистил, там, а я был на Инде, ну, я на Пешатом мне. Мир по одному, а не можно, что это Шуша организация, хотя же минимум полностью. Там Шуша концерт надо, если я ел на Инде, а лаверся, нас и не дай мне сделать. Біздің организацияға берген, қазіргізде берген композиторымыз, ершершіміз, татар қалқы өзінің ершершісі, автор, қошқарушысы, Сара Аматиман Кадиры, қаршаламыз! Композитор, меня же уже изначально видит, что ваши
жүрміз ясалда, мене шындай шәрген ұзыр әкмәдімді білдіресім келе. Сізді де келесі де әмірмен әмірі екен, ұрайдайдайыз, өзіңіз есен сауылыңыз, ұларыңыз ұлышқы болсын қай барсаңызда, рәхәтләніп дүниеларда ешәңіз. Менім тағы бір жылымды тұңлап өтерсіз, өзәл идея түрлені әзгар шүйіріне жүр. Сантулашка, Сантулаш. Или музыка моя заражена, как вы знали, это была Сантулашка. Сантулаш! Спасибо вам.